Bo nokphang da, nokphang ya, bo daitw khlai rwo. Kumar. Phaisi, phaisi. Mangkhla nwng. Khusi de wngkha. Tma mangkhla? Jina saple school kubai. Nini chwrairokni bak mankha? Chwrairok bak. Nwng khe kombol mankha? Kombol mankha. Ni bung khai? Ngo Blok Keplei. To, parani bung khai? Korno Kisu. Bangnai, bangnai. Chwng tini phaisok bijak Dholai Hangkor, Gandatwisa bwkhaktwi ni Tornoi Kishore kami o Tiprasa Press Club ni bwkhaktwi tei chini logi o tongo chwngno collaboration no Nandanagar ni student team rok borok tongo chini logi o. Chwng Tiprasa Press Club songjakmani bisi thamwi yapri barwi tongo. Bisi brumno luku hamkrai samung tangsa khlailaio. Sema samjarok khe chwng hamkrai rogo ang bangni sanai manwi rok omo hai chwng baklaikha. Taklai hinkhe chwng ri kutung masing mall rogo chini kwbangma Tiprasa rok tongo. Ri kutung rok pai maya, chum pai maya, borok omo hai jorano chwng uansugwi Tiprasa Press Club ni bwkhaktwi chwng tini kutung kwtal amorok bak phaikha, oro jotoi khorok toksi, mane 60ta family no chwng oro bak phaikha ri kutung, abono karwi chwng nokni ri kwcham jeta kichikya, haiphano chumui mankho, omo hai rok bo chwng bak phaikha. Haikhe chwng oro phai nukphaikha, kamini lukurok belai khe kutung kutung wnglaijak, borok bo khatung khajak. Chwng bwskang salo omo hai teibo samungno chwng kwrwngwi tongnai, jotono hambai. Norokno chubanai rok borokno tei saliya. Hinkhe chwngno o ni bagwi ri distribution ni bagwi chwngno chubanai rokbo tongo. Obo hai kheno chubakha chini Agartala ni no chini madam Gotomi Roy, ONGC ni officer Sojol Debbarma, chini hoda dophani samung tangnai Biching Debbarma, ani friend Susmita, ani phayung Butu, hingke madam Chandra, obo hai kheno khoroksa khoroknwi rok teibo chubakha, kwbang kok paiwi ri chum rok bo chini Agartala tongnai kwbangma Tiprasa nukhung chwngno chubakha. Nai tongnai jotono no kha kaham yapharo. Tiprasa Press Club obo kaisa registered organization. Chwng uansuk laikha o kwchangma mall ni o jorao belai kheno chukjaya chini Tiprasa rok tongo. Borokno chwng bahai khe chubalai manno uansuk laikhani ono, maliya hwnkhano chwng bahai wnglai man, bahai khe samung chalai man, Tiprasa rokno logi twiwi jotono nwng ang chubalaimani bisingtwi khaiwi bwskang abuk lainani khao uansugwino chwng kisa samung bwtang nakha. Aboni bisingo ri kutung baklainani a samung bwtang o tabukni masing mall ni bagwi chwng yago nahakha. Chwng tini Gandatwisa amchaio phai sokphaijak. O kamini belai kheno takhuk chong, bukhuk chong, Korno Kishore kami. O kamio tongbaijao chwng phai khwnakha, oro rwngnokni bo belai kheno management hamya hinwi chwng khwnakha. Tei sak hamni bwkhago bo belai kheno poor hygienic amchai hinwi chwng sai mankha. Twi, current, aborok belai kheno o jagao jwngjal bai kubuljak kaisa kami hinwi bo chwng sai mankha. Hwnkhe chwng obo kahai jwngjal kuplung kami amchairogo government rok jate khaiwi borokni samung bwtangrokno yang bwkhakni bagwi borok uansuknani bagwi Tiprasa Press Club ni wngwi koimung narwgo. Tai chwngno tini o jagao chubalainani bwkhago yapri barogwi yak kholobwi rwkha sajingo chini president borom gwnangjwk Kwchangti Tiprasa boto sai kwlangkha. Aboni yagulo ang teisa plus khainai, ang wngkha o Tiprasa Press Club ni secretary Division Debbarma, TMB channel ni owner, tei bo hwnkhe Swrangchati TV channel ni owner, tei tongo Kok Kwthang chini vice president, Kok Kwthang channel tei Kokborok 24 ghonta ni channel, tei teibo tongo Tiprasa Press Club o 17 ta channel kao. Aborok jotono borokni kha bai khuk bai khaiwi chubachu rwlaimani bisingtwi khaino chwng o samungno tangnani sujuk wngkha. Hwnkhe chwngno je je borok rok chubakha o samungo, ani yaktwi to rang puisa rok le chubai maliya, phiya borok paiwi akui khaiwi nok nukhungo je tongbaimani, nokni je kanjakya abotwi kahai unfit rok je use khaijakya tongmani abono no suwi akui khaiwi rohorbaikha, o jaga muitu khaina muchungo Durga Chaudhary kamini bukhuk chong belai kheno maya gwnang song chwngno chini yaktwi khaiwi o kamini lukurokno chubanani borok chaitok laikha. Hwnkhe tai teibo tongo, Agartala, Dondon Nogor amchaio tongnai chini Tiprajwk, Tiprasa song, borok bo chuba laikha, borokno belai belai kha kaham yapharo. Tai chwngno borom gwnang Narayan Reang, bo wngkha Swrangchati TV channel ni reporter, bo o amchaio omo kahai jwngjal kubuljak tongo hwnwi Tiprasa Press Club no report khaikha, chwng chaitokha, bono bo belai belai kheno hambai, chwngno o jaga phainani chubama bagwi. Hwnkhe o jaga o tai teibo tongo, Khumtoya, abo hwnkhe Khumulwng headquarter, TTAADC ni headquarter, aboni ganani kaisa kami, Khumtoya kamini borok bo chwngno chuba laikha. Bono bo belai belai kheno kha kaham yapharo, obo hai kheno chini Tiprasa rokno chwng yak bai yak romlaiwi, kha bai kha baksa khaiwi, pal baksa khaiwi chwng bwskang aguk lainani bagwino Tiprasa Press Club salbrum brumno obonino chaitogwi tongo, norokni chubachu nango, teibo obo kahai samung kaham rogo chubanani kok kwcharwino ani kok orono mwthakha, tei o kamini borok rokno chwngno lam sokmani bagwi, chwngno kha kaham yaphar chongmani bagwi belai belai kheno kha kaham yapharo norokno bo. Hari khe yapha khorok lai bongni bagwi. Hambai.